Oras dihita salutna manang di dia pe hita maringanan. Noaing jupang hita di sada channel, ya, channel ABM Ministry. Ya. Naing diralat kami tu hita sude amang dainang. Jadi dang be ABC Ministry, noaing gabe ABM Ministry, Advent Batak Ministry. Ima sada patora kosotik mengenai channelon. Baik, tikion marsiajar hita persejarah sekolah sahabat na paupaton. Uluan di persejarah ta aka sitindangi taringot Kristusi ima Mesias. Ya, ima Mesias. Jadi dong opat naposo ni Tuhan, amang pandita El Sianipar, amang pandita Hutasoit, amang pandita Purba. Horas tu kita salutna. Horas. Horas. Mulai te godang. Sehat do ita sude. Mulai hati Manang di dia kita maringanan. Sehat al. Puji Tuhan, puji Tuhan. Puji Tuhan. Ayat syapilon dihita di persejarah paupaton narijaha amang pandita Purba. Ay siya pilot dihita di bagasan pasirata di bagasan Minggon di enet may siya Johannes tulu ay tulu. Dunginin na Jesus mangalu si ibana. Natutu si tutudo na hudok ot tuho. Ia so tubu jolma siya gijang. Dang tarbahesa marnida harajaon ni debata. Song ni sahana. Oleh Tapangiduma tu amang padita si manukalit haradion na nalo paradehon tami yang pamuhay. Tapasada rohata martangyak kita. Ale amanami na di banua ginca. Puji-pujian hasangapon madiho ale Tuhan. Ison naing marsyajar hami. Sian persyajaran sekolah sahabat nami. Urupi hami marhite todi parbadia. Akan aposom napatorakon persyajaran sekolah sahabat. Napaopaton. Seanggiat marhite channel ABM Ministry. Gabe godang halak mangatusi hatam nabaria. Gabe pasu-pasu mai tuganup akka jolma namanoton YouTube channelon. Pasu-pasu amang pandita Sianipar. Pasu-pasu amang pandita Hutasawit. Pasu-pasu amang pandita Purba. Dohot na posom pandita si manungkari. Hupangido hamima. Sesa madosa nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di bagasan sa mingguon, marsyajar mahita na uluan ni persyajaran sekolah sabata, aka sitindangi taringot Kristus ima Mesias. Ya. Uluan ni persyajaratan nakingin nungade hidok. Di bagasan sa mingguon, marsyajar mahita dohot na dipatorang pandita Hutas Sianipar, suku-suku tu amang pandita Sianipar di persejarah paupaton. Suku-suku na songonon amang pandita. Manghiton pangirimon ni halak Jahudi tu haroroni Mesias. Jala si Johannes padidi menghatani dakon ia dirina
dan sada sian akka Mesias isedo si jonesi padidioni pasama tu amang pandita siya di pa. Moleate matu amak padita simanuk kalit nakpasatu sada sukun-sukun. Na si Johannes nagabi sada makatidakon isedo Mesiasi. Jadi disuruh do halak Yahudi do lau manukku tu Yesus Kristus. Jarana disuruh naun ima akamalin dohot Levi. Isedo malimon. Malimon akka namanguluhon akka pertanyaan di bagas joro lumobi namanguluhon akka pelean. Nama labakon manang astuan ni akka peleanon Mesias naneng rona paluahon. Ari dokod dotiki molo akka peleanon mulai buat biru-biru labang ni Mesias naro paluahon idoi dang biru-birui na paluahon lambang don alana akka biru-biru na sumarlidang do na dibuat tu bagas joro na patuduhon sada halak pribadi na sumarlidang do na boy mangalesei dosa ni jolmai siang ganup akka pangalakeonna di parnguluanna siang loma doan di bata. Jadi yang gomalimus sabutulna nunga takas di boto pakrimoni aido diula ido diajarkon di bagas joro. Jadi sukut do tu si Yohanes suruh ise do imana si Yohanes on. Imana do Mesias astuanna Kristus nasi paluai. Oda tong na iskutu si Yohanes. Jadi idok si Yohanes masongonon di bagasan hapolino ni rohana. Bagasan kapolino rohana idok masongonon idok ko si di para topot toro dang di porso di dok masongonon dang ahu Kristusi inna si Yohanes dang ahu Kristusi jadi koni serosongoni moloho dang ho si Kristusi atong si Elia doho ulaning manang na siang sada panurangi dia lusima na sida dang dak si Elia jandar dak sada pe ahu sian Mesiasi manang si palua naripada tunai. Jadi molo Mesias astuanna dunga di padaton nagabe pe si palua di padaton. Molo Kristus astuanna nunga gabe dio diho ni mana nagabe si palua. Jadi masongonon dumina nasida maddo ibana atong ise doho. Ahama alusan nami tuakana marsuruhami. Haru dohonon nami taringo tuho. Idok si Yohanes masongonon ninnama. Suara ninnama jauh-jauh di halongona doahu. Patigor madalan ni Tuhan. Songon naong lidok ni panurang Yesaya. Jadi anggo si Yohanes on na patigor dalat do. Na parideho jalat do. Ala narona ma Mesiasi jala si paluai. Jadi na patigor dalat do imana. Songon na didok ni barita lasiroha manang berita hasus rangon tu si Yesaya panang Yesaya do kosongonon di bagasa Yesaya pasal 40 bidul 40 ayat 3 kosongonon suara nama jauh-jauh di halongonan pauli majala di Jehovah patigor hamu di adaran akan namarlubung di debatata. Jadi ini potro darat di mana di ayat paopato ni dok masongonon iko gohamuna do rura jala pare jitemuna do dolok do betul-betul jala gabe hornokma akan naman nakok tuat jala gabe rura tanggurung ni dolok wasong ni tunggodang do ajaran ni akka malin akka parise do si boto surat nagabe bakol mangulahon ulaw ni dibata manang lomorohan di bata tung masih bakol lalau mangulahon jadi gabe hira betul-betul lo sa sitongna
gabe hirarura doon, gabe hiradulog doon, na gabe menghalangi akka jolma dapat haluaon. Pabakolhu siulon ni jolma, saulala akka maling, akka parise siboto suratipe, dakturlah hussai. Paduahon, gabe diserokon nasida do ajarani, marnida akka parmikon nasida, dat songon natar surati diajarhon. Lumobi ma taringot di babadiahon ari sabat, dang dia kelan nasing dope. Jadi gabe hiraruan na bagas don, na laho menggodung jolma, jahira dulu na balgadon, nastarokon ni jolma, hirarun na bagas don, na subui, tardalan ni jolma, jala omman kon na butul-butul, na boy mabay jolma madabu. Akka ajaran-ajaran i. Alana tung ranap jala gorang ni ajaran i. Jadi dokos Yohanes ma, au na pariudalat do, na patigorhon akka nong bengkok dalan ni pabengkok ni akka si boto surat, nang akka parise, nang akka malimi. Gagabi hira butul-butul, odo na upadudus, asa dudus, jala mura, jala tarbah jolma, rotu debata. Ala narona masih paluai, molo dungduh para di dalanon, asa muban nasida, jala hamuan nisidema, na para tahod dalan, na pahor nopon akka dalan na, jalan akka na pare jeton akka duluk, hama partobatan hamu bonundo, ido bahen, si Johannes majamitahon hamu baun. Muba mahamu alana nunga jonobe harajau ni debata. Jadi isi si Johanneson. Si Johanneson nama katidakod do, nama jului mesiasido imana. Dang imana mesiasi. Jala takas dokon imana. Anggoau na paridalat do. Dipudikku do imana. Makar hari kali sepatu nape. Dak sanggup jarang tama au. Ala au madidihom marite aek. Alai ang naro dipudikku. Ima mesiasi. Nama didihon marhite todi parbadia. Jadi songo suku-suku ni amang padita si manukali isi Johanneson. Na pada dalat di mana jalan nama katidakon na ro nama si paluai dung imana jala asa tarjalo jolma akka harun Yesus Kristus di jamita homma jamitan hamumaun omma lapatanna para diodalan jala patigor hamuma dalan tu tuhani songon naidot ni panurang Yesaya omma amang padita na boy walusi taring on di suku-suku muna sayang gia ma tadapot rohamuna suku-suku non naksongoni akka situan nakorob mardongam mauliate. Mauliate godang di amang padita siani parnung sangat takkasiad di patakkas patolhas isedo si Johannes padidion. Imana na patujulo hodo na pa majamitahon isedo mesiasi. Sonari amang padita hutasoid. Diguari Jesusi ima biru-biru ni debata. Amang padita hutasoid. Dia do gobaran namang gobar ho Jesusi biru-biru. Jala songo dia do hasadaun ni i do tulaun pamelead di padan narobi. Naboy mangurupi hita lau majakon argani ulaon na di padan narobi. Moliate amang padita hutasoid. Mauliate amang pandita purba na manukun ima dekuar ni Jesus ima biru-biru ni debata. Dia do gabaran namang gobar ho Jesusi biru-biru. Jala songo dia do hasadaon ni dohot ulaun pamilian di padan narobi mangurupi hita lau majakon argane hina luaun. Jadi wasa di dokon biru-biru ni debata. Molo tabereng noaeng era songon sipak-sipak ni biru-biru on murado ditugu. Ya, dak pole kod dilising. Ditugu pe mangoloi sahak tu paneketan manang paneatan mangoloi dakya mangalo ale mulo habing olo ditor mana duki tayo musi taduk naka
Molo pala ditaduki ba lo tarhatos. Ako cik nih, ningok kan. Manang na horbo, manang na lubu. Olo do takang. Alem go biru-biru. Ya, bisa luhuk na kurang ado na mangoloi. Jadi do makana didokon si Yohanes biru-biru ni debata. Jadi molo tajaha di Yohanes ada ayat 20 sia torang ni arinai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi. Jadi di dokma. Oh do biru-biru ni debata. Nama morsan dosa ni portibio. Yesus Kristus rotu portibion mamorsan dosa. Saluhut ang kanyang mapardosa jalan aulo majakot Yesus. Jadi ido banna didokon biru-biru ni debata. Songod dia tu pamilian di mana kaningan. Biru-biru do nagabe si pelehonon lau manesa kadusa. Jadi di soal di parsajaraton di hari Yesus dididihon Yohanes madok ibana do biru-biru ni debata sada sinodang nai baru sinodang di ulau ni Mesias rohani panurirangi di wado tuhatan na pinasaha ni panurirang Yesaya. Ima di Yesaya 50 ayat 7. Songo biru-biru do ibana na tinogu tu pamotonga. Songo biru-biru mulai togu tu paneketan dang mangalo dang manggea alay mangoloi. Yesus pe mangoloi do ibana mate mamorsan dosatta. Mate di hau pinor silang durus moderna lau manesa dosatta. Olo mahita rotu ibana majak kon ibana ay Jesus do biru-biru na diseak nai. Ima na dipartuloson biru-biru na dipartuloson ni si Yohanes. Lau manesa dosatta. Tarsoni ma amang pandita nami na boy upat orang. Mau lihat ya? Mulai ate godang tu amang pandita kota Soit na potorakon baseat tadi hari Senin biru-biru ni di bata. Noaing rong suku-suku tu amang pandita sianipar, suku-suku na tu amang pandita sianipar. Ahado na diulaun sisian na duai. Dukon managihon panindangoni sian Yohanes dopak Yesus. Pasak matu amang pandita sianipar. Molate amang pandita si manukalit suku-suku muna ahado di ula si sen na duai dukon manangihon panidangon ni si Yohanes dopa Yesus. Ahar panidangon ni si Yohanes dopa Yesus. Jadi marsugok na jongjong mamuse si Yohanes doh dua sisianna. Dua sisianna. Jadi dua halak sisianna jongjong manasida. Jadi di ida nasida majis mamolus. Ninna ma tu sisiani. Odo biru-biru ni de bata. Odo biru ni bata. Basa dokop biru-biru. Jala songonon. Tiki si Adam do si Hawa mangalau si po dari porla Eden. Darguar manasida mardosa. Yanggo mardosa halak na mardosa. Tamado diuhum. Jala uhuman na tamato ala na mardosa. Ima uhuman mate. Itu tong hakka kana berdosa tamar diuhum jala uhuman na tamato akka perdosa ima hukuman hamatean. Jadi dokma tu si Adam bay ma gabaran ni si palua al ngamarpadan yes tuha debata ti mana nape mardosa ho dihamu baumu leanok kudo si palua tu ho ima na diguari Mesias alai anggo si paluai dang ro ditikim adong do tikin yang ro nang Roma imana
tarpai mado si Adam taringot di si paluai molo tajahaon di buku para nabi dan bapa jilid parjolo dokor songonon seorang mana na si Set dung mate eh, si Habel do tuha si paluai daun rali pasti loro si paluai lianok kudo si paluai seorang mana na si Enos muse marpanukud do si Hawa do si Adam oh Tuhan do si paludaun ale narodo di uju naro manang di hari sogot si paluai ale bay mapelean biru-biru na sumarliddan buam matu mesba tu pameleani adorak so siato bay matangamu ti si majujungna jaradok masongonon ale biru-biru au na mardosa do jalatama diuhum jara uhuman na tama tu na mardosa tu au uhuman mate do ale asido ran de batam madidahami di padatot onoksi palua na palua kami naiko mate marhite hamatian na lau manobusami tikki na hubayat tangakot tu tulu mali ale biru-biru na astuanna manang labang na dikirim ni debataido ne partan debataido i masih paluai na palua kami dakko ho lambang do jadi dungi bayat tangan nesongoni diseak mabiru-birui gumarup parma biru-birui di hamatian sadar masih adami oddo HP upani dosa dang na sanggup pape jolmai mananggung upani dosa ima hamatean jara diajar mai susure bangso tu termasuk tu bangsa Yahudi zaman Musa saat Yesus ibu mapeleani nama labakko biru-biru mana malabakon narodo si palua na sumaridang na paluahon jolmai marhite hamateanna jadi tikin na mamolus Jesus di dok masongonon di dok masongonon tu duhala sisian nai odo biri-biru ne bata na dilabakon di bagas joro mulai sian Adam sahatu si Abraham sinu tu si Abraham na si Henok peserukna satu bangsot ta Israel na managa pita di haluaon omma biru-biru ne labakon nai jadi oddo si paluai so ni malapatan na jadi dungi bagi nasida hatai songoni gabe di hutum ma Jesus tuk persero nasida na di hati dakon ni si Johannes oddo biru-biru si palua nari pada toni jarana si palua na dia sirakon di pada narobii jadi songoni hati dakon matun sida persea mana sida dung di Houston dua halak sisiani di suku Jes manasida hado nanulamuna di dok nasida matibana rabi nama dok manang astuan na guru di dia doho sorang dungi itogio mai mana sadari irap manasida di patorang ma bahwa imana do si palua na ipadato ni debata songo na tidakon ni si Yohanes nasida oddo biru-biru ni debata na dilesem no gijang na dilabakon akka biru-biru mulai sa si Adam tu si Henok tu si Nu tu si Abraham na tu si Ishak tu si Jacob na tu bangsa Israel na tu garup akka jolma rasa tiki ima labang ni si Mesias si duk somoni pajupang mas si Andreas alas si Andreas do sada halak sa sisiani pajupang maimana dohot hahana nasa amado imana na margoar Simon Petrus didok masongonon oddo biru-biru jala oddo Mesiasi jala nunga jupak kami do Mesiasi astuan ni Mesias Kristus nang diodihon na gabi si palua jadi omma amang na boy walusi siya suku-suku muna taringot ni na marhatidakon dua sisya ni si Johannes di baktiki oddo biru debata na lapatan na oddo na surakoni na ikomate marhite ngurulna na durus mudarna na lao pambuluahon jolmai sia dosa marhite hamatean omma na buhalu siya mang suku-suku muna taringotusi mardongan mauliate
Moliate di amang padita sianipar nang patorakon dua sisian ni si Yohanes padidi nama katidakon mesiasi nalau manobus ganuk jolong amang pandita utasoit nang takas nakin di patorangi adong do musekan sitidangi disodidokon dia do hatani si Filipus tu si Nathanael taringot hapor seaut tu Yesus. Boleh dipatorang amang padita utasoit sotik. Muliate. Baik, mau lihat mah di amang pendeta Epurba. Dia do hatani si Filipus tu si Nathanael. Asa porsea si Nathanael. Jadi jupang ma Yesus do si Filipus, mari do ko Yesus. Ihutto naonin. Jadi dihutto si Filipus Yesus. Alai di na mardalan si Filipus jumpa madok si Nathanael. Nah, jadi didok matu si Nathanael. Mulut aja di ayat 45 Yohanes sada. Dapok si Filipus masih Nathanael. Jadi didok ma tu ibana. Nung ngajumpa kami ibana. Nani dok ni si Musa di surat patiki. Jalan api nabuan ya kapanuriran. Ima Yesus anak ni si Joseph nasian hutan Nazaret. Jadi di orang si Filipus tu si Nathanael dum jumpa nasida. Alaya hamadidok di ayat 46. Dungi didok si Nathanael madok ibana. Tung terbaik ma rona dengan sian hutan Nazaret. Songona etik rohana. Songona naktabu pakilalan ni si Nathanael. Sian Nazaret. Hutan meti. Roma siya ninaringgan. Tersoni marupani. Gabi songon na etik manang nagiling rohana. Alasani Jesus ro. Alaya hamadidokon. Si Filipus pahotto kaporsyonnya ibana. Roma ho. Tama. Tayhutto ma Jesus. Perek sa diri. Jadi martangiang ma si Nathanael diturunihau. Dida Yesus masih Nathanael Romano kotibana. Jadi di dokma taringot tu ibana. Masada halak Israel na tutu naso marpangaci di bagasan. Artinya ada asing di luar, ada asing ibagas, ada asing padohan halaya sian-sian ete konna. Jadi dung jumpa Yesus dung ro si Nathanael tu Yesus dung dibereng manang di ida mapadokon ni si Nathanael tu Yesus ya 40 di Yohanes sadai dunginin na si Nathanael mangalu si ibana maksudnya Yesus guru nami podo anak ni debata podo raja ni halak Israel. Isi matubu hapor siang ni si Nathanael jumpa Yesus. Nakingan songon namene rohana ala didok Yesus rosian Nazaret apala sekutana tentona nador sunima manang nanagil lengima apala laksanima ro Yesus dang rosian Jerusalem dang rosian utana belga apala laolas caniman na alai ditamanin na si Filipus. Beta berek sendiri Roma honin na. Jadi dibereng ma Yesus Kristus, dong dibereng guru nami, podo debatanan, podo raja Israel. Jadi sada luar biasa tu si Nathanael porsea tu Yesus. Naga bisa ada si tidangi do ibana di Yesus Kristus. Kita pebodo si tidangi. Una ikut jolo tabereng Yesus. Alai hatana nunga di pasat kita. Marhite Bibel, gabe panidangi mahita di Portigio. Songo si Nathanael, songo si Filipus, ya dongo si Nikodemus naik persejarat tamuse, kepasa mamuse. Tu pendeta menukan. Mauleate amak padita hutasoit nabak katorangan netung masih jelas taringot si Filipus do si Nathanael. Nagabi si tidangi si palua do manang Mesias do
Yesus Kristus naro tu pertibion diujui. Pasaton nami do sara suku-sukun tu amang padita purba. Amang padita purba. Ahado nanido ni Jesus ti Sidokodemus. Nalaho patuduhon ibana margogo marnida nasitong di bagasa rohana. Oma pa suku-suku nami to ama parita purba dan sekaligus manon ama parita purba pasahaton ripunan ni persajaratta marronga mauleate. Pertikeno pasatama to amu. Mole ate madihita salhuna talungobi di nobegesa hatani debata. Suku-sukunon ahado padita nanidok ni Jesus tu Sidokodemus. Molo taparsajari jalanong tajaha si Nikodemuson dang jolma na biasa. Si Nikodemuson omma sahala guru napi na sangapan ni hala Israel jala sahalak sian akka parise kasih boto surah. Di pasejarah to di patolhas. Si Nikodemus marnida akka taddai nagabe tadda hagogon ni Jesus na siad debata. Di boto mana dui? Na siad debatado ongo Jesuson. Alay dang di ida si Nikodemus akatadai nagabe hagogonop ni hasulirangan nasian pada narobi taring om Mesias. Odat tong nagabe hurang na. Ongko tada neban ni Jesusi ibote mana di Jesuson na sa debata. Alay dang saat hali-hali ni mana pikiran ni mana di dang di satu idirimangi mana molo Jesuson hagogonop ni hasulirangon na dipadan na narobi. Je ado nabi ni Jesus asay boy porsia si Nikodemuson dirokon Jesus matu si Nikodemus di Yohanes 3 ayat 3. Dirokon Jesus dunginin na Jesus mangalu si ibana si Nikodemus. Natutu si tutudo na hudokot tuho di asapilote. Ia sotubu jol masya gijang dang tarbahesa marnida harajaon ni debata. Jalai do si Nikodemus do songonon. Donginin na si Nikodemus mamad do ibana. Songo dia matarbahit tubu musek halak ia naung matua tung haula hasa mamasuhi subeon ni inana asa tubu ipatol has Jesus mamusek ka dia do nanidok ni Jesus. Dia 5. Jadi dia lusi Jesus ma. Natutu si tutudo na hudokod diho. Anggo so tubu jol masian aik doho siat toddi dang habongotasa harajaon ni debata. Ditadda Jesus do sude rohani jolma. Jala diboto do rohani si Nikodemuson. Alus na do pas si Nikodemus songkot tian. Alay hatanay pitor tuhirim ni rohani si Nikodemus. Alana mangihuton akapasyajaran ng tapasyajari hala Yahudi ng sipilebegu pe rikotia do de halaki akka manopoti dosa. Torok do nasobotosa ia nang nasida bangso na pinilit makarikoton hamubaon ni roha. Tiat-tianan ni hala Yahudi molta pasyajari nasumurung narosya si Abraham mabuat tunasida godang parutungan na marasi. Alay dang riko be disarangani. Alay dang sikopi holani. Nang pe adong hasurirangon ni halaki sumurung ni halaki sian mangyuton hasurirangon na sian pada narobi sa pinopan ni si Abraham. Alay di soni rokon dang sikopi anggo sosiat tubu sian aek doho toddi ima mangihutun. Jadi parsejalton tungtakas patol hasson uluan ni pasejarata akasi tidangi taringo Kristus ima Mesias nakingan ngata pasejari iya si Yohanes Padidi lau manidangi ima
Jesusi nagabi Mesias. Biru-biru ni debata. Baru musik kenakingan adong dua sisian ni si Johannes Padidit na makatidakon Jesusi. Ripunan na dihita songonon. Si Nicodemus nga tapasejari, salah parise si woto surat. Isulukiti mana hatai, dang nalaw si hatan di mana. Alin na boy patubuhor rohani mana, pauba rohani mana, asatong dinggan. Marhite haporsyon na tajakod di baga sa debata, damang day nang didiapita maringanan di baga sa tikyon. Haporsyon na paluaw kita do. Molosongoni, buhado debata paluaw kita, Mesiasi paluaw kita, debata paluaw kita, Jesusi paluaw kita. Taingo ma songot cerita ni si Musa na palungjokon ulo. Manangise na manaili mangida do pa uloki malu siyan akasahib na ditulbing ni uloki. Songoni mahita na mangulo sa narion damang daynang. Molo manili hita tu dapat tu debata porsia hita tu Jesus nong matay ima paluahok kita. Rak mahita damang daynang di dia pita maringanan, rak mahita manili tu debata, rak mua porsia hita tu debata, sa dapat haluaw kita, rak mania kita di haraja sulgo nang pinarade ni debata tu hita. Roan nong debata padua haliunan nongan di awang-awang, lamang alapita gan na porsia tu ibana, saha maita di sulgo ng pinarade ni debata tuhita. Mau liate. Mulai ate godang tu amang pandita Purba nama besada rimpunan dihita di bagasan saminggu parsiajaran paupaton di buku Yohanes. Martangyang mahita tapangido haraden ni amang pandita Kutasoit nalaho patupahon tangyang panipuli upasa matu amang pandita. Artanyang mahita. Mauliate ma Tuhan debata Jehovah di sobahok kami todo pamwali Tuhan. Nunga hubike kami jala di guruhok kami jala diatusi kami sautik sian hatami marhite persejaran sekolah sabat nami. Tuhan sude persejaran namion dohot sude no bigi asang giat di pasu-pasu Tuhan. Pasu-pasu mahami ganu pale Tuhan. Di bagasan akka perngulun nami. Di naroh wale Tuhan Yesus Kristus mangalap pamiak kana porsia diho. Bongok mahami tu surgo nahot rodi salilingna. Pakke mahami le Tuhan. Nagabe panidangi di portibion. Asalam torop akka namanidangi jalan namangoloy Tuhan. Sesama le Tuhan dosa nami nahublaw kami. Marpamuati mahwale Tuhan. Usobaw kami matangyang namyo. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Mulai tu amang pandita Kutasoit na maradehon pangyang panipulyo. Jadi tuhita amang dainang kami naupat mangido tuhita saluhutna na manoton channelon ABM Ministry. Tuhita asa like subscribe channel non do mag-comment na positif. Asa kami na opat akka na poso ni Tuhan boy lam semangat paradehon sada persejaran Sekolah Sabat edisi Bahasa Batak. Ya, melalui channelon lam godang halak menonton dohot mengatusi dan dohot lam godang pasu-pasu tuhita saluhutna. Kami mendok, kami naupat mendok tuhita saluhutna. Horas. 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 Horas to di madingin firma to di matugu.